Jika ingin hidupmu berbahagia ke depannya, lakukanlah perintah Tuhan ini. Titah kelima, ikon pasang opemu donat norasmu, asalileko mangolu ditano na dilehod Jahoba de Batam diho. Banyak sekali orang bersoal, bertengkar, bahkan sampai tidak saling tegur sapa antara abang dan adik hah anggi dohot nambariboto ditiki ulaun sarmatuani natorasna adong do hata si paingot sian oputas jujulu tubuh namadok tinaba hautoras lahobo ahit sopo di balian akan naburjo marlatoras sedapotado aka persaulian alani burju maho marnatoras burju maho marda tua ingok ma naulida denggan nang jaloho sahatu nahasia hosonari alani tangiang do pangulan natoras mudo mulutung paburhato na tua ho ingok ma unang gijakon roham alai boa carana asabui marda mesonang pataruhon mangulahon adat sarmatuani na tua-tuai adong do hata na tua da madok molo haulion ni naposo sia jolo do berengon alai molo haulion di sada na tua-tua tuha pudian na do binereng alani unang dung salpu aka na tua-tua dung tapataruhon dung tapaula aka adat sarmatua gabe dang dumu behita dohot haanggi do ibotota alani si bahenon dinalaho makarugihon ulaon na tua-tuai ingop ma dang adong na manotong di pertibion songon sorhani di padati do bisa dingolum bahem ma nauli dadinggan molope so tarbaheko nauli dadinggan unang haciti dong ammu ima poda natur sian oputa si jolu-jolu tubuh horas ma bangsa Batak horas ma parbana posogit horas ma nang pangarato nang diaspora Batak molo pedinggan ngolum gabi pasu-pasu ma tu humuliangmu gabi pasu-pasu ma naniulan di tanganmu naniulan di pikiranmu gajang mau murta di bagasan hahipason horas mata di madingin pir ton di matugu